guri kayo kakabsat ko ni, o malagi yu datoy, o, naalakon. Lagi tinagnagan nyo, nakapan itoy, da kayo apong agpa-present, masapul kayo mo apong good evening, host ko na ni Apo Dian Castillo. Amuyo ka kay right ko kay lang Apo datoy duwa nga pa nag-live ko iti dito live streaming ko daga tinagan nyo Apo in-rewrite ko impang ko insagana ko na po dagito pagsuratak ta sigurado ka sayang mo kasi kay mo nga malibasan no kada kayo Apo nga agmubuya. Thank you very much iti ay ayat yu Apo nga kwata uri no nabambanog na gasama po live nak na live tatay bigat nag live nak manin kakabsat. Hello kada kayo aming agbubuya Lani Domingo ditoy ko no sinuti mo na ang ag-present ditoy kakabsat ka hanga qualified digi Facebook digi la Facebook dati bagbaga katay 1,000 kas gift nga once ka nag live nak iti liwliwa ka na kay Apo alaak dati first kun second nga mangitid iti emoji wano ag comment. Ngamno dito YT channel ko Apo sa bali Apo ti sumaryo dito naikarik Apo nga baboy iti abaton nyo dito baboy wano kalding wano kalding kakabsat kang gagayem iso nga agan anos kayo Apo agbuya-buya maragsakan tayo mo tibiyang kakabsat kita nyo Apo data in share ko kakabsat ka damay sa nga video nga ada 1,000 views na kakabsat 1,045 views iti dito yan ita content ko kakabsat 1,045 views kakabsat dati video iso nga da kayo aming agbuy-buya Apo alak ureno kasano ko dakas datoy balay tayo iti YT okay Lano Domingo shoot okay agisusut ako. Okay, agpastra kayo, agi-present na ko na po. Lanoy Domingo, present. Deyang Castillo, present. Deyang Castillo. Apo, naga mo dito, Deyang Castillo. Deyang Castillo, present. Hello to Sinupay. Ni Ana Derek. Okay, Ana Derek. Ana Derek, dagtuyen. Simrat. Ana Derek, Simrat ti may isa, dua. Hello to mga bagnak nga tati baboy sir ko. Hello to Jaynalyn Llanos. Hello to Jaynalyn Llanos. Ala ko no talaga nga mabunot ka ko niya nga rod. Jaynalyn Llanos from Canada, Toronto, Canada. Alagyaman na ka po Jaynalyn Llanos manipo dito Santa Cruz, Tenerife, Spain. Paki iti panang subscribe yu apo iti na nanumo nga balay ko. Gyaman na iti panagbubuya yu apo dito Toronto, Canada. Jaynalyn Llanos, sagyaman nakakabsat. Jaynalyn Llanos, thank you very much kada kayo. Naipang ko dyan agad, isulat ko ni Jaynalyn Llanos kakabsat. Okay? Katakas na ko nakakabsat ako, iso nga amin nga agbuya kakabsat inga na iti 45 days. Inga na nga maipusing, dagitay native nga burias to inumutibiyang. Da burias ko nga pito kakabsat. Hello to Jaynalyn Llanos, kakabsat ken Llanos. Okay, Llanos gayam, Llanos. Agyaman na kiti panagbubuya po dito Toronto, Canada. Da kayo amin na po nga agbubuya. Thank you very much. Present, Ana Derikin ni Deyang Castillo, kakabsat. Okay, sino pa iti ada dito agpukaw kan si ka Lani Domingo, share ka man Lani Domingo. Hello Lani Domingo, present, thumbs up ko na, nakakabsat, gasam. Dagita lima nga simurag ito. Ako lang thumbs up kay mat ata hanga mabalance da viewers kun datoy thumbs up ko na nako 5 viewer na po. Tumot iti thumbs up na. Hello to Norgie Dison. Hello Norgie Dison. Bigyan kita ng jacket adi. Hello to Norgie Dison. Norgie Dison, masapulwag buya kayo apo ta ure ko mangikuanak to. Mangikwanak iti announcement to nga aming nga nagbuy-buya po ti YouTube channel tinumutibiyang iti nanumo nga host iti liwliwaken rayaw dagiti OFWs nga Ilocano apo pangabakan nyo apo marapol iti maysa nga baboy ditoy native nga baboy nayunak pa apo iti maysa nga kalding agasam datang siyempre sabali ti mga bag ni kalding sabali ti mga bag ni baboy kakabsat kang gayem. Tapno lang agbiag dato yung YouTube channel to yung YT channel tayo. Agyaman na, iti pa nagbubuyamat ni DJ Ryan Alcabedos. O gali, present bossing ko na. Okay, Ryan Alcabedos, may sa team. Tatakan sa labuya, Ryan. Okay. Ada entry mo, Ryan Alcabedos o gali, automatic nga mapanan kabsat dayan.
Erlinda Pueblas. Hello, Erlinda Pueblas. Okay. Erlinda Pueblas. Erlinda Pueblas. Kakabsat kong gagayem. Erlinda Pueblas. Adan ay entry mong kabsat. Present ko na. Hello to Ryan Alcabedos. O galiguri katikang kamanti jacket mo, Ryan. Hello, Ryan. Kumusta ka, Ryan? Ang kapay nakaturog. Nabambanog kan, Ryan. Agyaman na kapo, dagiti mabalin nga, Norgy, happy watching. Erlinda Pueblas, present ko na. Ryan, okay, adan ko ayon. Ada jacket ni Norgy Dison, aman sir, last year ko na. Last year, jak amuno kasi no nagbubuya ka ideya abang nga mga alak iti WH ko no adanaga mo kun datoy nga plastic siguro nagado makadamot naga mo nga mahan unay so nga oray no pumanaw kay tumo lang kakabsat agbuya kay basit pumanaw kayo present kay lang okay lang kanya kakabsat maawatan kayo tano once gamin nga wan tinaga nyo nga pulos ditoy kasano nga mga abak kayo present kayo no pa no taga Pilipinas sa mga bak, tinaglaka. Mapanyula ka lang di ba ito kakabsat? O kang kayo ti kwa, Hamad Alaybani. Happy watching Apo Hamad. Thank you very much. Hello sir, kaririin ko. Kung ala ko na ano drama ka, Ryan. Kini Apo Kevin Jake Starman. Hello, kini Hamad Alaybani. Ni Hamad sigurado, nagado tinaganda dito eh. Ni Hamad Alaybani, ni Marinela Rawatos, ni Araceli Lizardo. Sinupay, nagadutin, nagnagan nyo dito naman ang Angelina Cortez. Good evening po sa inyo. Kabsat ko na. Ako'y magmahan na kaputi ko. Lani Domingo, happy watching. Lani Domingo. Paki thumbs up dakmutan ada kayo apo nga pito. Kaslamo lang dati ag-share dato. Thank you kada kayo amin na po. Hello to taga-nagitay apo. Arceli Lizardo, laglang ipin Arceli. Arceli Lizardo, amuyo apo alpas ko nga napan nagpalod kadagiti nang ababa. Amuyo napan nagpalod pa ilang kakabsat iso nga siyempre mabainak nga live do utang ko kakabsat. Iso nga thumbs up. Arceli Lizardo, simple ka na Arceli tinagam mo. Makapaapal ka mo sir ko ni Lani Domingo. Amuyo, nagpalod. Sinumar ko tayo nagpalod ko. 1720 plus 960 plus 760. Gasong data kakabsat. Social, dagiti apo nga agbuy-buya di jay Pilipinas, dagiti nakapabak-aputa. Aga po tilod yun dito Europe kakabsat siya nga mismo timang load kakabsat kagayam Euro iti ilod ko kada kayo i-transfer na matapo iti peso kada kayo iso nga makita yo apo dagita resibo nagadu nga resibo kakabsat kang gagayam iso nga anak kaya hanga dagiti mga abak automatic kakabsat kita nyo dagiti ebidensya kay lo 2020 dagiti apo dagtoy amin dagiti nalodan. Dagtoy amin giti nalolodan. Dagtoy amin giti nalolodan. Naka-file. Tano dagreklamo kakabsat picture lang isend ko kanya na. Dagtoy ati may isa ka nalodan pay. Nagado nga papapil ka. Nagasam dagita nalolodan kakabsat. Atay nalodan tatay datoy. Dagtoy na nagado nga papapil. Din patak 1 2 3 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Amuyo kakabsat, nagaduti may load, ti kadaldaw. Isong agyaman na kapo kadagi sponsor. Ito isong kastoy lang po ti live ko apo kakabsat nga aduti matulungan tayo kadagiti mga abak siyempre maki-participate kay lang mga abak kayo okay lang kakabsat pag ganas kayo pa yung agbuya kakatawa kayo pa hello to 2020 so nga anusang takaputan anusang kayo mo tawan ti talaga nga talagang agparwar ti liwliwag kan ray aw iti preload kakabsat kang gayang hanak nga agpaiso agsarat sumurat iti bayad iti star ngam mas lalo nga agabunar na iso nga okay lang kakabsat at least makatulong na ko basi-basi lang kakabsat
at least naragsak dagiti anak yung makaawat kadagiti inababak yu ta uray no medyo maladaw nga ilod ko at least kakabsat ka adamo laeng ta narigat ng narigang ambutan. Sana all boss ko na ni Ryan Alcabedos ugali kakabsat. Ala ko urayim latabot tan Ryan ti adi to itid kun latabot king kanaw kapelagon unit tata nagadungag patulong kakabsat kang gagayem nagaduag dawat ti tulong. Iso nga nagrigat kakabsat iuray ko tay bayad na may kalo dati Facebook page tayo kakabsat atay star. Amo marayan dito yung ati project ko, project Tililuwa ka na kaya audita Karanan San Juan, Ballesteros Cagayan, adan apo na ornong nakurang $190. February pa lang, March pa lang apo ko, no kas pangalikan makaorno na tili magasot nga dolyares. Itay mismo kakabsat kang gaya maapo medyo nausam apo dagiti kakabsat tayo nga itas di Takaranan San Juan Ballesteros Cagayan isa nga ikararagyo apo nga habang live na kakabsat adamang iti gis sa nga pulong nga star sa gasot nga star 50 nga star dakkel to ti may tulong yu apo pag na iti panangiyaward mi panangiyaward ko apo datoy sukat pakaisukatan no bayad ti star agasem apo 100 Diyak mariro tatay takinita ko $188 o $190 iti naornong ko nga star nga iyaw awat siyo no isesen nyo kala kayo aming agbuy-buya iti liwliwa ken ray aw. Dahito yung star iti 2021 kakabsat haang ko nga alaen mapan nga automatic kiniya po Kapitana Rosie Tolentino tanagpatan kami nga mismo nga dahil anyaman iti ma-receive ko nga bayad iti star iti 2021 kakabsat automatic datoy apo nga mapan kadagiti amin nga maitulong kadagiti minority children wenno itas dita Karanan San Juan Ballesteros Cagayan ta uray no kaskasano kana kinano mo apo dito Facebook page tayo adamo matulungan tayo iso nga da kayo apo ko makipartisipan kayo mo rin mangtid kay itong lang ti 3 gasot 5 gasot tag-accept na to apo iti kas donation nga kas nayon apo datoy bayad ti star nga ipatulod tayo apo iti Karanan San Juan Ballesteros Cagayan at the 74 nga beneficiaries na kakabsat ta mismo nga dinawat ko king ni apo Kapitana Rosie Tolentino numano nga talaga apo dagiti mabeneficiaran 0 age to below 18 years old. Okay? Iso nga ureno ko sa mga apo tirigri kat ko para wa kadaglalog ditoy medyo nagagutak apo ta siyempre na isang rat daytoy bayad ti star para dagiti aming nga pugpugot. Iso nga ni Diang Castillo into no umado ti bayad na iti YouTube medyo solicitak to mo isuna. Tauray mang tinto lang mo ti 20 euros at least na suro sa ngaribo dayay inayong kunto kasi ti gamin target ko kakabsat barbarang no maabot ko tanarigat ko mat nga agaw aton no hang ko magawat niya. Ti imbaga kinapo Kapitana Rosie Tolentino iti San Juan Ballesteros Cagayan apo barbarang no maabot takabsat kunak iti 50,000 ang pakaisukatan iti star kun dagiti mayat to nga ag-donate iti mga kas tapno ti kas takakabsat ke manayunan tabarbarang maabot more or less 50,000 apo ti budget na no kas pangarigan tanom kurang to maysa-maysa nakto nga maysa-maysa nakto apo nga to ang agkatop kadagiti puspuso yo ta uray ka hangko kwarta kakabsat awang ganan siyak dito yun awan ti ganan siyak kakabsat no kas pangarigan ta makatipag no kas pangarigan apo kati pakaisukatan no bayad iti star tayo iti liwliwa ken ray aw ko mapan nga 25,000 tapos 25,000 ang patuluwak to kadagiti aming nga viewers ti liwliwa kas parigan adan tumang ti 3 gasot 2 gasot basta barbarang maabot ko apo iti more or less 50,000 nga budget na para kadagiti itas iti San Juan Karanan San Juan Ballesteros Cagayan. Ayan. So mayat dayta ko na ni Ryan Alcabedos ugali. So nga kung nadagamin ni Ryan apay kanu nga digay lang Karanan iti maikan iti kaslabi mabinipisyan iti dayto yung liwliwa project kunak amok nga adu ti pugpugot di ta kabayo kastamot di jay sa nararagan
kastamot di jay Pugu, wuno di jay Santa Cruz, Ballesteros, Cagayan. Kasi no, ibaga nga, ikat di jay Karanan, ikat di jay Nararagan, ikat di jay Kabayo, ikat di jay Pugu, ikat di jay Santa Cruz, no kunak, apo ka, simot tiliw-liwa, apo namin pintas nga may isang nga sityo, ti ikat pala, ang ikan tayo, tahang nga nagulo kasi nagulo, umapal to da nga, umapal to, apo na ginad do mga lugar, nga apay sir nga di jay malakaranan ti mabenepisyaran iti star iti liwliwakan rayaw ko na dantong kakapsat iso nga kas na ikarek mismo nagpatang kami kini Apo Kapitana Rosie Tolentino dita San Juan Ballesteros Cagayan estudyante iso na idi kunat isulisitang ka wano isulisitang kan to tanunayon ti star automatic nalpas ti obligasyon ko dita San Juan sir idi layus last year ko ni Ryan Alcabedos Ugale. Okay, mayat. Dati ko no 50,000 kabsat Ryan ti 80 target ko kami nga amount. Iso nga agpatulong akto ka dagiti viewers niliwagan rayaw nga danto mang titi 2 gasot, 3 gasot, 5 gasot, do damang titi 800 sa ngaribo. No 25 nga OFW ta sa ngaribo itida di 25 platapos ang dabayad ko nga 25,000 iti star solbon kakabsat mangnayon naktumot kakabsat iti nayon ko basta ti kunak kini Apo Kapitana barbaran no makakolekta ta iti 50,000 para iti maigatang nga masapsapul dagiti ubing nga itas dita makagatang tayo iti 74 nga klase ti smuggle. 70 numano ti estudyante na magumatang tayo ti bagna kakabsat sinyapay gumatang tayo ti ano nya gigi masapul dako na so ako nakinapo Kapitana Rosie Tolentino aga kapitana pangasim man ta i-video to man dagiti itas dita karanan kunak ingana ta din nga i-video ni so nga katawagak to man takulitot busy na gamin sir hanak unay nga mapandiji karanan nga video kunana itaga puti COVID ko na iso nga orayin nyo ti video nakakabsat ta documentary apo napakakita nyo ako gusto mayat da ita sir nga programa nga napanunot mo ko na ta uray no kas pangaligan to na po mapukaw ti liwliwag kan rayaw dagiti OFWs nga Ilocano Facebook page at least kakabsat kang gayem adan may isa nga puro kuno may isa nga lugar nga natulungan da iti liwliwag kan rayaw makatulong tayo mo tapo ka dagiti preload anya giti parparapol ko naglalaog ngem dakkel to apo nga pakalaglagipan apo dagiti taga San Juan no matuloy dagiti matuloy talagang matuloy dati Ryan talaga nga nagsapatanak February pa ilaan ko no kas pangarigan ta nasapsapa nga mabuok iti 50,000 on or before December kakabsat apo naragsak to apo dagiti itas dita Karanan San Juan Ballesteros Cagayan ta talaga nga inkarik kini Apo Kapitana kakabsat iso nga ang katok-katok nakto kakabsat ang katok-katok nakto kadagiti apong abuy-buya ta kuna kuno ada agi patulod iti 5 gasot sa ngaribo ni Apo Kapitana nga mismo iti agawat kadagiti donasyon yu kakabsat plus datay to total iti bayad nga maalak iti bayad ti star iti liwliwakan rayaw isunto Apo ti gamitik nga itid ko para isudan to ti makamun nga mangdibidir no kasama ti pamayan danto no inya ti pakaigatangan na takuna basta dumanon dagiti nga tultulong nga itidmi diti liwliwa dita karanan ala naragsak kami kakabsat ko na ibagam ka kita barangay official mo kita kagawad mo nga titinulong kayo kunat iso nga dagay ti karik Apo Ryan siyempre narigat na kami baga kakabsat tuhang ko patuloy naglalo na ka live nak sa salawasa mo ni Sir Darit do ko na hang ko maikat kakabsat hello manang Adela Portuguese thank you very much for watching guri ka tekang kati jacket mo manang Adela Portuguese manang nakaduwa ka na Adelina Portuguese. Okay. Ayang kakabsat. Manang naipanan na shootan. Kang kati jacket ko manang Adelina Portuguese. Tapno mabasak data na agam mo kabsat. Thank you. One, kakabsat. Ano makagatang daw to apo iti pantalon daw. Ano uniforme dagiti itas. Nagbasbasa dita San Juan Elementary School. Abay kunadamot Ryan dita kanu San Juan ko dita ka mo karanan na Ryan ko kwa
ada ka doon mo elementary school na latan nga buko doon api kasjay madi ta katok sir katok nila ni Domingo katok to nila ni Domingo lani mang tigkaman sa agi sponsor ka man daya yan ti project ti liwliwa ko nato ko nuwang tito ni Lani kastamat kini Apo Lorna Domingo ray saglilimag sot da o 1,000 kasong data. Hello to RGB 10 vlog. Happy watching ni Apo Ralph Grayson Bangalan 10 vlog. Happy watching everyone. RGB 10 vlog. Happy watching Apo Ralph Grayson Bangalan. Naka-entry kan. Hello to Lorna Domingo. Ni Lorna Domingo. Ni Lorna. Oray ko mabayag pa dati project tiliwliway. Gano'n na pala ito no December. Lorna. Rugyamon ti agor nung iti 5 real, 5 real. Primary lang sir, saan nga elementary? Kung ano kwa? Kung ano elementary ajay. Hello, present. Kung ni Apo Ralph Grayson Bangalan 10 vlog. Happy watching. Kung ano kwa? Kung ano elementary dahil Ryan. Thank you very much kung datatambaga na kami nga teacher in charge di jay kat kano ni Predites Onciano. Ay so nga amok ni Predites Onciano ngom kunat dahil apo ko walang imbagat nga sigud kinapo kapitana ilawlawag munto sir nga hanga kasali iti San Juan. Tilang tipapanan na nga talaga. Dahil tilawlawag ko kay bilding apo madilim ang haram mo kuya. Madim in-on ti harang ko na kakabsat. Guri kay i-on ko Apo ana direk. Amuyo kakabsat iti talaga nga dam benepisyaran dito karanan hanga kasali iti San Juan. Tadi San Juan mostly gamin nga di San Juan kakabsat ke ti aga po nga dagiti ayan dagiti pugpugot ke dijay kwa. Iti kasali Apo iti ayan na ke dijay nga talaga karanan. Iso nga baka madamdam ako, baka aming elementary grades di San Juan ko, o mapaldan to, handa nga kasali Apo di San Juan ijay karanan lang at ibagbagak kang gagayen. Iso nga, baka ag-conflictan to Apo, ag-conflicto na ako ni Apo Kapitana Ryan. Iso nga, ilawlawag ko karanan lang ti mabinipisyaran, haan nga dijay ayan iti San Juan. Siyempre karanan San Juan di karanan ti ayan na nga mismo Apo iti ayan ti mabinipisyaran ang di San Juan kasi ada elementary na di San Juan ada mo primary school na kano jela ijay karanan iso nga ilawlawag konto kakabsat kang gagayen ta baka madamda gimunto dagiti taga San Juan di ayan ti elementary. Apo nagkaroon mo data nga barangay X ka barangay Kamte Tapayaganon ka ti kaduan ti kakabagyak ka Lizardo kon dagiti amin nga taga inyapay dagiti Balye family kakabagyak amin dagiti Ryan Lizardo kada basta Balye family di jay San Juan kakabagyak kita iso nga gaputa awan mo ti kapugutan di jay hawan ti mailaw dito nga Ilocanoan. Pugpugot lang nga talaga Apo ti maikan. Iso nga ilawlawag ko to nga nalaing nga San Juan. Di jay ikam amin ida ko na ni RGB 10B vlog Apo. Agasan mo ta duang eskwela na San Juan tapos jay anti karanan. Haan lang kasi nakalistan Apo Ralph Grayson Bangalan. Dagiti mabibinipisyaran at kanyak iti master list nga intid nga mismo ni Apo Kapitana. Iso nga awan ti glirita dati nakasen kanya ako na Apo dagiti master list insen ko pay kini Raisin Biernes ta dinamag na sir manuti mabinipisyaran. Bingayam sir haan ko nga bingayen kakabsat tawan ti pugpugot di jay San Juan. Ti ayanda di jay karanan. Awan iti tulungat nga Ilocano dito inumkit di agit itas lang itas nangisit nangisit kulkulot ti bubuk nakakabsat agit Ilocano ganin mo't ka apay gapota kulot ti bubuk mo na pugot kan samay kasan no kulot ti bubuk mo di baba pugot ka haang kakabsat iso nga tay ko nakmanin Apo lawlawag ko sa karanan lang iti mabinipisyaran agi ubing di jay nga 0 age to below 18 years old kas jay ada kanyak ti 74 nga master list nan kakabsat king dinawat ko nga mismo
Sir, agijay lang ba basbasa? Agbasbasa kung saan kasi Ryan tinanamay aking baga ni Apo Kapitana, inalag iti 0 age to 17 below 18 years old. Basta di karanan naalan iti naalati talagang iti agad di mabinipisyaran. One. Ryan naala kun dagiti ada kanyak iti master list na dagiti 74 nga maminipisyaran nga awan ti kumamat ken kasi ada kanyak ti ebidensya nga kapsat. Sir, I'm not sir inot sir agbilag naktu tapno kasaliak sanak mapan agpala nya kunana. Sakit na sila payag ko kakapsat. Ay so kas jay. Iso nga dagiti apo iti kwalaeng 0 age to below 18 years old na ala di jay karananan. Kasi impasogbik ka talaga Ryan ta baka madamdaman ka agi-imon to apo dagiti taga San Juan handa mo nga pugot ay iso nga awan ti bagida mayat sir. Anda kanya ti master list nga 74 nga may beneficiaran daytoy nga project tiniuliwag kan Rayaw papadaanan niya apo iti videos dagiti apo nga itas iti nasa unga lugar, tapno tikas na kadamot ebidensya apo nga dumawat titulong kada kayo, ang patulong nak tanon yaman apo iti dyo alako bauri basi-basit lang kakabsat ta mga para kanyat ta hanga siya ako na apo ti donasyonan nyo. Iti donasyonan nyo, uno tulungan nyo dagiti ubing kakabsat, makikita nyo lang kakabsat dagiti ubing nga nagduma, awang pa iti ismagel da, makita yo apo dagiti bagbabagda kada badbado da no yun uniform meta dakkel data nga tulong yung kakabsat ta once nga no mabuok ti 20,000 yan Ryan call na damdama kanyan no kas mariban mabuo ti apo ti 50,000 automatic nga iso ti ibuson ko wenno isend ko kini apo kapitana kas jay kakabsat ti plano ti no motibyang tapos agmi-meeting da apo di jay karanan ken no anya ti talaga nga masapul dagiti ubing nga 74 nga beneficiaries iso apo ti pangigatangan dadajay. Kun nakpikin na po kapitana ka hawan ti igatang yon kasi jay tapos bada kayon to ti bahala nga mangibunong ko na. At dagayam nya ko na adu dagayam sir nga itagayam ko na ijay 74 mo tintid ni apo kapitana Ryan. Ada kanyak ti master list na naka-computer pay kapsat. Iso nga kasi niraman na kano amon agijay ada asawa na nga 17 basta giti pugpugot kakabsat. Pugpugot ti beneficiaran ito hanga Ilocano. Kano danto Ilocano DJ nga ubing DJ kakabsat ko tati di baga gamin itas lang. Tamok DJ karanan adamot apo pugpugot DJ Ilocano. Hanga dagi apo iti matulungan itas lang pugot lang pugot be iso nga automatic to daya yaman na kinapural Grayson na bangalan iti panagbuy-buya na panagdengdengeg na apo iti akong kunak dito da kayo amin apo nga buy-buya paki-share paki-like yu apo dito anano mo nga live streaming to ino mo tibyang agla-live na apo with Ecos handa nga live nga aglalaok iso nga mga katropa please like and follow please dakkel nga tulong yun para kanyami nga aglalive so paimot nag-live kami po at least share kayo ag-share kayo buya kayo basit ang pagbiit kumano kayo to okay to latadagin kakabsat kami agpili-pili nung mabalil ako matutukan kayo nga buyahan abutan nagadumutog ubraan tinumutibiyang da kayo apong aglalive hanak unay nga makabuy-buyan na duma iso nga pasensya kayo nga hanak kayat nga sawon apo nga hang kayo kayat nga aglalay nga padakta agpapautang na mot iso garod nga buya-buya na kapo no aglalay kayo aglive apo dagiti naka-live tapno into no aglive na adamo agbuya kanyak ngam no hang kay mamamabuya ala pasensya kayong kakabsat kung gagawin niya kas jay pinautang lang kaming kakabsat ti pamayan nyo tahang kayo mag-imimon, no, handa kayo buyakan ijibangir, tas jay. No, agla-live ka, tawa nagbuyaking ka, no, limlima, ala ka ang kagimimon, ituloy mo lang tauray no limlima, asang sa pulot agbuya kanya, tayo ko na ni DJ Kevin Dick Starman, nga aduman kambasit ti viewers, iso nga iso ko na iso nga, at least apo,
buyaking ka nga sa nga pulo, okay. Da kami ti instrumento kakabsat para mga kababayan natin, para sa kakababayan. Ala, hagyaman na kinapo ni Ralph Grayson pangalan. Siyempre apo, kasla amuyo kami na apo style mi dito ya live ni kakabsat. Hanyo pagbaga apo nga agbibising kami nga DJ. Ang kami agbibising nga DJ kakabsat kun gagayam. Agyamang kayo hidi, taada kami apo nga mangpakpakatawa, mangpapausem kada kayo tano kas parigan kaya yuman iti ubraon mi apo ta urenoham mi amo ti agkanta-kanta kami. Urenoham mi amo ti agsala kami. Tapos handa kami nga kang kantyawan talaga dahi iti raw ni kakabsat no kaya yung kas pangarigan mabalin kayo mga aglive agbuya kami. Buyain lahat tayo video naka-upload ken kas di lang agibati kayo iti mensay kas jay latan. Kas jay man no agbuya kayo kakabsat ka. Ori ka naka-open mo ti comment section dahito yung YouTube channel ko kakabsat. Ala, hello everyone, dan ko nam nalpas ag-like kayo apo. Okay. Kano kasmarigan ta mano paki-play mo to mandaye ko ano kunayo kanya kakabsat mano 1 2 5 apo dati pagi-play akon kakabsat ko ngayon iso nga mabalin tumulong nga kakabsat okay iso nga gananos kayo apo kakabsat ni apo ni Ana Derek ko nun diyang Castillo apo na naka-monetize dati YouTube channel na naka-monetize iso nga pakibuya-buya yung mat iso na ako ta amok na pintas di content na ako ta iso na ko pintor iso na kakabsat painting iti pagpabuya na ko kanya ka live ka naglalog views iso nga unit dati ko kwa na sir kantay man di paborito ko na po wala ka ti -1 ko si kamo Ryan awan ti -1 ko Ryan kakabsat yan da kayo apo nga buya-buya, anusan da kami apo kakabsat, nga buya-buyaon ta. Takasla kami, announcer, idi amuyo idubin na kakabsat ka, mahilig na iti agdengag iti radyo kakabsat apo, agdani-dani na kagisen na, ati dani ko di jay, DCCB, wano DCTG, wano di jay, di WPE, sanog dengget to ni nakalanon tay surat ko, basa ta kano. Makikontesak na nga bakak pa iti nangabak pa apo ti pa question iti Bombo Radio Kawayan Isabela idi nangabakak ti DCTG, nangabakak ti 300 pesos dakkel nga ko idi daya. So nga anamet ta agbibisini kabsat live for echoes iurayo kakabsat no magunod ti pataka okay kakasya siya patakaran ni lolo makita yon no ti Isokleo ko na ayan kakabsat iso nga harang nagbayag sir gusto na anong sanyo kakabsat iso nga live for echoes kakabsat iso nga nyo magbaga nagbibising kami handa kami nga kangkantyawan ta no makaya yo apo ti ag-live kay latama mind your own business nga kuna dahil so nga mamindwa kami mamitlo kami mga parang ti live ala ka anong samda kami nga buyaan kuno saan ag-escape kayo goodbye kasi latan narigat mo kakabsat nagpipilit nyo ag-live na tadong buya kanya kaan ag-live kami just for fun at least katawaan da kan latan katawaan da kan latan ang napipintas pa katawaan da kami latan ang kayo agi siyasin iti iti compliment yung medyo makasair dati kanta mga padaya palaod pabagatan mo ti boses na kunayo ko hanyo nga isa ipabagbaga dita amumi dagata talaga nga da kami agkanta-kanta kakabsat Uray mo ni Ralph Grayson pangalan, agkang-kanta mo isuna ka. Isum-isuman nyo lahat tayo isuna no kan. Kasi kaya palakpakan nyo no, kaya yung itinjoy ka nyo mo ti emoji nga Yahoo kung kunayo mo o yohe. O no, agkang-kanta kami, Yahoo kung kunayo lahat mo to no, ray nga ginaknakam yung gipuspuso nyo ko, yohe ang Yahoo. Diba? Yahoo.com kunana. Iso nga, anahusan da kami, apo nga buya, ang kanubuya, anda kami, thank you very much. Kuno saan? Pasanada awan na itinasaki nga barang ni kakabsat. Di ba po Ralph Grayson? Rumuar kayo sa kayto agparang tapnong umaduti views ni host ken kita ti ads na kasi di kano rumuar kayo kano apo tapos agparang kayo manin sa kayo sumurat kasi adu maduti harang na
At damo nakita tayo, nubos nga ang himato ko, 163 dolyar, Frederick ko. Napamamamag nga 158, hindi mabapay. So nga, kasi lang nga po kakabsat kong gayam, da kayo apo nga, tamok idi, no, adaway ti channel mo, ala na, ado ti kasi, ado bayad mo, kung nadagat ignorante nga tattao kakabsat kong gayam, no, adaway ti channel mo, ta-monetize ka, ado bayad mo, agba nang kalitan, tangangam, inya ti kuskusto yung agba nang kayam at kakabsat kong gayam, iti, aday ti apo ko pag pangliliwan lang, agpaiso nga na-monetize ka, agpaiso nga nawan, tinapintas ng content, nga pa, mangbuyakin ka, aslawo dati sini akakabsat pelikula. No, dati pelikula apo ta napintas iti palabas mo ako na kakabsat. Ado ti agbuya, ado ti mapaskrat mo no nabasit nagdakas mo te palabas mo dayang buyakin ka di ba kas jay? Iso nga asla kas jay apo iti kayarigan na. Oh, reno kasano apo iti iso kasano apo iti ayat mo nga mang paado mo tapno dumakkel ti kitam nga kunada ala ka kasjay han kay latagon uni kakabsat no ano no akos data kakabsat kasjay kay tagon uni ka no okay latang ko dayo pala pa isa man ta kami latang yasta nalpas hello, rumor kayo sa kayo to agparang tapno umadok views ni host ken kita ti ads nang adi kita ti ads nga kunan na nagkita po niya mo dati ati buyak dito yun talong minutos nagpigsa mo tata talong minutos hello to 2020 happy watching da kayo apo nga buya gidi sumurat pag-present niyo ag-present kayo kakabsat kang gayem ag-present kayo apiyahan nyo nga man na yun ang dati viewers ko ayan nila duma kalbitin nyo man ni Manang Angelina Cortez, ni Manang Perly Taglipay Manchas, nagita ti viewers ko ni Manang Ruby Pigalapon, happy watching into ni Bigat apo do, Sabado ni Bigat. Apo da trabaho kayo ni Bigat, da kaya po nga, kung ano Sabado tatang, naulaw ti Jose kakabsa. Hello to 2020, Diang Castillo, happy watching. Anak kumamit nga sumalsalin kakabsat niyan gaputa for the charity ticket na alalo ko dakmet ko na mayat dito yung kakabsat. Agmayat biyag dito yung kakabsat ngem adda pay kain na amin kakabsat. For the cause, one. Siyempre amin na po nga page adamot plano na kakabsat kung yung hala kami nga siyempre imuna po tiliwliwagan na ray awa da 26,000 followers nan siyempre isuti muna imuna po nga na monetize kat ag-session mo niya po Facebook iti bayad na iso nga akas jay lang kakabsat. Panakisama lang talaga ti kasabulan ako nada sir ko na ni Ryan Alcabedos ugali. Kasama kini Ryan no ag-live igi radyo na. No ada upat nga agdingdingog. Ala ko ano samlatang kasi kakabsat ka no masagang ko mata na ka-live. Aglalo ni titid na ko matilink na kanyak sakbay kami nga ag-live kamo si Ryan. Isen ang naktiling tapno buyaon ka uno dunggong ka. Kasi kita aja mo amuno naka-live ka uno saan. Baka madam na ba gidan ta kasjay. Da kayo apo nga aglalag gamin ngem siya hangkong makwa tapno siguradong agbuya nakakabsat kung gayem once na nag-send kayo tiling dungdung kayo no buyaon kayo apo taham jakmot nga uray no naka-notification kanyak no hanak nga nakagum di cellphone na dako nagyubing hangkong kayo nga babuya iso nga uray no kayat kumot ya buyag dingod kada kayo kakabsat ngem mabuyak ton nalpas kayo nga naka-live di ba sir ko nada di ba sir ko nanam okay talaga kasjay ay patakisama ka no ay anyag ti kaya yung abuyaon dagiti apo nga Espanyol wano dagitay apo Kuwaiti siyempre Pilipino mo lang at ibayan buyaon nyo narigat ti ag-live di ba sir apaw makita nyo lang kakabsat kang gayam no 3 oras mo ag-live makaya po apo Ralph Grayson ba nga lang ti 3 oras nga aglalay. 3 oras nga agtanaw-taw kag sa salawasa o kadaglalo kung amuyo gamin no aglalay na aglalo na buy-buyo nak ti page kakabsat ta sa nga sa uda Dios na. Sala kanya kata pumanawak nuan lang agkanta. Noon lang agkanta mo da Dios Japanawak no sa ulang gi-shout out mo la ti brand. Apa i-dedication program nag-shout out ka.
Kamot ati shout out na, kamot ti kanta-kanta na, kamot ti patokar na, ang patang-patang kamot kasjay ti langanan no patpatang po hangka yung agiinom nga aglalay nga patpatang tinubraon nyo kakabsat kasjay. Iso nga kasjay anyo patpatang kagurak ka kabsa yan patpatang latta masapul nga agpatang ka kansyon ka istorya ka tapno may ayo dangom na patpatang shout out nembang nga rabi iyo kakabda agitay kasjay ay pupanawan da ka ta amuk tira kabsa kasjay. Okay, narigat kag live ko na, di ba sir, ko na ni Apo RGB10 vlog. Happy watching, aguni kayo mat Apo. Kasi makashare kami, buti ka i-share ko man. Share ko kabsat. Ayan. Kada kayo kami na pong agbubuya. Siyempre, mostly napipintas gamin dito yung Apo abroad nga pag-livean tayo ta napigpig sa signal show. Ngumunod at Pilipinas, kakasi kayo mga ag-live kasi lakuan ni Ryan. Madam na mag-loading. Nakapunti signal ako nadam. Iso nga medyo narigat, iti ag-live no, ag-loading. Diba? Napintas, kakabsat yung live nung napintas tile signal. Happy watching, Ryan Alcabedos Ugale, nembag nga raya bigat mo, parbaho nyo ditan. Iso nga, handa kami nga sasairin kabsat nga viewers tapno handa kayo nga tayo utok nga ko naman. Ma-disalign tayo utok ko. So, fine. Kayo viewers, ang alata, handa kami lata pagpakilamanan. Buyaon da kami latan, no kaya iyo. Ma-disalign tayo utok mi. Siyempre, bumaral kami at bumanitag. Lalo kanya karsang gidnak. Once nga da makitak nga medyo madi nga ag-message kay block ko ngayon sigida, no ka. Mayat detas ta unli internet. So raya na kami unli ti internet mi dito napigpigsa pa iti internet mi iti kadagiti signal dagiti kismosa. Di ba? At madisalign ta ulo utok mo no ka bumaniit at kay bumaniit kag lalo numang tirtira nakita nga kapsat agpaspasagid at dagiti kismosa. Siaktibo bumaniit ka kabsat kang gayem no ka. Bumaniit nak agbara nagsyudutak kakabsa. Iso nga nalakanak unay nga nalakanak nga agner-nervyos aglalo no kasjay. I-block ko sige ta goodbye. Anyo madlaw yan no aglaleb na kakabsat ko ti tiraok ka dagiti kismosa ka kanay nga kismosa iti tiraok kakabsat ta nagadugamin nga kismosa. Iso nga Nagadupay kiti kantan kakabsat nga rimwal nga kismosa nga kanta ti title na the title na nga kismosa gasam data kismosa ka kunada kismosa lata. Happy watching kata kayo amin kakabsat kin gayem nagbubuya na mo iti live con. Happy watching 8 million in the house oray nyo lang apo dapat bati nga 1 hour na lang ag-live kakabsat. So upay anya dibibiyang yan handamat makatulong kita chismis daya tulong da kita chismis iso dati magka iso da pay ti makado dagiti kismosa tapos dagiti mo tay kung nagmanen no sino pay ti adu ti basol na iso pay ti nalay nga chumismis kakabsat di ba ni Domingo sino pay ti adu ti aramid na nga datos dagiti pay iso da pay ti nalay nga chumismis kadang siyempre agi pulpuligad da kakabsat agi pulpulidad gata ti aramid da iso nga no sino pa iti adu ti aramid na isuda pa iti nalaing nga agchismisking ka. Di ba ni Domingo? Mayat ka? Diang Castillo. Happy watching Diang Castillo. Thank you kada kayo. Isuda human CCTV sir ko na ni Hamad Alaybane. Supay? Masudo. Tako na doon at nagkikismosan. Adu tagkikismis dito yung mga kala ko lang bibibiyangan ano siya kibibiyangan na pakikugtaw ko damin. Di ba man dali na Portuguese? Pag wala ka po nagiti chismis, tango chismis yung tibibiyag da. Once nga pinakailaman da tibiyag, tino mo tibiyang, ay, kugtar ko ida. Ay, sir ko na da. So, pay, tarat to kayo rin man no, paano talaga rights ko mataka, kugtarat, ano ka? Bibibiyang da. Bibiyang ko tibibiyag da.
No, kanayon da nga pakanon, di balbalay data ikismis da, buong ko na, no, pakpakanon da, ngam no, mapanak, isak tikis-kismis da po nga, wanawan tiba, basol ko kanya da, ay, kung tarat ko pa da. Amat nga mamone, tikismis di pa ilang, hindi pa, makidyon di charity kababayan da ko na. Ada ka monetize tikis mo ko sa niya. Di ba, RGB? Si Arab Grayson, mayatak sa dati bagam. Hamang nga mabalin nga ma-monetize ti grupo ti chismosa niya. Iso nga hamang nga mabalin nga ma-monetize ti grupo ti chismosa. Ya, agaramid ka ti grupo nga ti pamayam ko chismosa ko na narab sa guyudom dila daron sir sa mga ikismis da ka babata latan kuan ngam no masukala mo da di nagikismis ako ligis tay ko na nga iligis ko tay muting na ko na sapoy sabit ko na manay awan ti bibigyan ko ala sir maka-unbelt kamit maka-unbet kamit tan ko na aman raya na kami dos ogale isong kagurgurat launay aglalo ni ikis-kismis da ka nga mo ti pagpaypaysonan tapos bibibiyangan da ay kagurak kakabsat kun dalayan talaga nga isik da ti muting do re babakot da po ti ikis-kismis dito once nga napatunayak ka na itudo nga isuna ka nang ikismis kanya kang agpaypayso ti kismis na isik ta muting na ko na talaga nga iligis ko na ti muting na di ba na Derek inyo timbayan tayo ya dito abroad ko may yung trabaho noon niya dito yung lalaki kwada kabalyo tala kumuktar sa ko na 2020 goyo dum kabalyo lati dito kumuktar kakabsat ka na kwada ni 2020 aman goyo dum tadila na kiti ipuligos mo jay tingad na sa bakko ko na argibo aman no apay kami nga amoyo timosli apo nga agchichismis dito ko babakot kismo sa babakot babakot na talaga kakabsat dagito nalaing. Hello, good morning Faith Marie Gumarang latigwem ti sir sinaman sir ko na Faith Marie Gumarang. Hello Faith Marie Gumarang, Faith Marie Gumarang, happy watching. Kakabsat ko gayam aman sa bagay anak kay mo na chismiski di apong once ka bibiyangan da katim obra kakabsat ay tiraok apo dati tiraok apo ti page kakabsat isulta. Thumbs up down kung ni Faith Marie Gumarang. Thank you apo Faith Marie Gumarang. Kada kayo amin nga bubuya. Okay. Medyo utanda to ya dati lapayag sinumutibiyang. Iso nga kasjay. Kaya po nga bubuya. Happy watching. Thank you kada kayo amin nga awanti labas na. Thumbs up down kung ni Faith Marie Gumarang. Nya jay ito brancho. Kape tayo Spicer ko na ni Faith Marie Gumarang apo adaman ni nang nervyosa dito no pagkapyan na Faith Marie Gumarang giyaman na kada kaya amin kakabsat. Awan mo tayo sa may isang cellphone ko madama na amang mga apo iti ba. Amoy tata dito yung medyo lumamis, lamis sa isang gimatang kami iti balatong. O, kanyo iti balatong balatong nga na bisak-bisak yun. Balatong nga po nga kastoy. Bayad na dati ko 350 euros. 350 ti bayad na dati yun Kita marayan, balatong. Balatong nga tayo kuha na nga napisak-pisang yun kakabsat. Balatong nga napisang-pisang dato yun. Nanginamot. Balatong. Tapos, gimatang ni balatong meksin dami itay ko na diyan kasi. Tapos, gimatang mo ni mami may itikim para iti pitchay nga, ikimkim o kimchi. Aramihin tayo nga kimchi o gasam data kakabsat. Kimchi. Dati tayo pitchay nga, aramihin da ako nga kimchi nga kunada, iyupod dati asin. Tapos, bugwan da, tapos kadunda iti pimienta, kanda iti sili na kakabsat nga na bugbog. Dati ako sada duli ni tital lima aldaw no taldaw o mabay malagi masapo no nalami istone kimchi kakabsat yan kimchi kimchi balitok bet ti bayad na 350 rayan tay isang manong kilo 400 grams
353 euros and for 50 centavos datay 400 grams nga balatong dito inate medyo nagkatanti ukis-ukis na nga napisi. Damo dati mo makita mo datoy payless mi dito Indomie ko na nakakabsat gatangon mo dapo apo iti mga 50 centimo euros. Bali ti patag na dato dito Pilipinas no kwan ata 58 ti palit tatta mo no 58 mga 30 kasi ti may isang supot iti payless. Iso ko nang ina kakabsat gasam data. Payless 30 pesos. Diyan mo ano man ti payless yu dito Pilipinas tatta ba? Ada jis nga payless yu dito iti magi datay inya po datay payless yu dito Pilipinas nya nagnaganan magi kung kunana payless bata payless dito takpay. Edri, na gusta esto que en este video verás los que nunca se visto. Es okay. ¿Qué es lo que hay? Tiene pastas y pantas. En Pilipinas. Bainga. 12 Tihomi. Hello. Ada ka mo to? Ne. 12 ti homie. Kung na homie, po, naging nga talaga ti mga nito niya. O, dito yun 50 centimo euro, o 30 kung namlatan, no, 25. O, di, bali, kasla, duwa ti magatang datay katangon mi. Hello ka na kayo aming kakabsat ken gagayem. Ti Faith Marigumarang, happy watching. Ayan. Ala, giyaman nakakabsat, dululin ko dati ginatang ni Mami May. Tapos dati piggot tinyog kakabsat, piggot tinyog. Iti piggot tinyog dito yung nailata, aga po di Indonesia, dati pakita. Dati piggot tinyog dito, ang piggot tinyog nga nailata kakabsat tay sigod nga napagkulan, danom kan dahil tala piggot na. Tibayad na dito ko, mami mano bayad na 115 sa dato, 150 manen 150 apo no, samantala dita Pilipinas no da natin nga bunga tinyog nga nagangon ko igado mo ko nalpas dati ko 150 58 bali 60 bang kaslang mga 85 pesos dato dito yun 85 pesos dita dato may sangalata nga napiggot alam mine ko na ni ni Deyang Castillo kakabsat mine kakabsat gasam na 150 dato 150 €1 and 50 cents kakabsat tapos i-convert mo convert tayo 58 sa tipalitatan manubayad na po dito 1.50 times 58 manubayad na dato ilan ni Domingo y Pilipinas by jay payagan sir adupay by kuna ni Apo Hamad Alayban matutog na kun 128 na okay thank you very much Ahmad Alayban adu jay payagan sir libre pay supay ito'y ko apo, awan pa'y tiniramraman na, medyo nalinaw pa, nalablubog pa'y tayo rumrumwar kanya kabsat, dato'y tinagyan na pa. Nalubog kakabsat. Tawaran nyo apo, okay, tawaran nyo kakabsat, 150, mine. Ano, gumatang kayo kakabsat, aroy ko na. Among tinagan na pa'y dato'y Ryan ka, aroy di ko na. Aroy pigot kakabsat. Tawaran nyo apo ko na ni Apo Deyang Castillo. Ayan. Gasam dati apo. €1 and 50 cents times 58. Bano bayad na? Tumawar kayo kakabsat no kaya yung ipababay pa nga to dati tawag na yun. Hello kuya ko na ni Apo Derek. Ana Derek ni nakita. Hello kuya ko na. Tawaran nyo kakabsat kang gagayem ka na. Ayan. Thank you very much kada sir. Bye-bye. Hamad Malaybani, thank you very much for watching. Gananos kailangan po 4 lang minuto son may isa lang oras ko live kada kayo amin ka. Kano live ka Derek. Tumawar kayo kapsat. Nahang nga nalubog, nga napintas ti kwa na dato.
Awa mo iti kuapo na awa mo pagigadam mi dito. Ada pagigadan nyo apo dita Los Mawelos de Yang Castillo, ana Derek. Awan ti pagigadak dito. Iso nga ano san ti gumatang tinakalata apo nga milk ay nyaraga nata coconut milk nga konata. Ayan, happy watching everyone kada kayo amin nga buy-buya. Nga doa, di payagan. Awang pagigatan, di ko matila ko da nalipata lagi matang dati pagigatan nga imuntab mo iti ko tano agigad ka kuma dito ana Derek agbadog ka pa lang gumatang kan. Hi host. Ay Daniel si Cardenas nailod ko dati inabak ngon Daniel si Cardenas. Hangkom di ka mabsarakan di Facebook. Daniel C. Cardenas. Daniel C. Cardenas. Nailod ko ate utang ko nga 50 Daniel C. Cardenas. I-message ka kung matatay kabsat nga mahang kamasarakan di Facebook ta double N gayam. Thumbs up dan ko na ni Daniel C. Cardenas. Thank you very much Daniel C. Cardenas. Nailod ko datay utang ko nga 50 kabsat pakidamag mo ada kanya kiti. Okay host, salamat po ko na ni Daniel C. Biro kong ka dito YouTube tatay ko ay dito Facebook hang ka mabiro kang kabsat iso nga agbuyan to nga ta kung tawarak ti 4 mudto yung tabagi ko na ni Ryan Alcabet o gali. 4. So data niya nag-live ba? Sa bali data. Ayan. Tawarak ti 4 ko na mudto apo 4 naglakamot ta. Harang-harang, haba ng harang ko na da. At nahaba ka no ti harang ni mami. Nahaba ti harang. Thank you kadagiti apo nga 14 nga naka-online. Thank you. Data ti harang na. Gasam data. Ay, nati harang. Data. No harang ko na data mo nga ikwa di salta anunsyo. Skip ko po bang ka? Kaya no, nawala signal ko na nawala signal ko. Aya, gasam ni mami mabuya na dati video i-skip na kanong hidin. Ayan. Okay, nakatibdag mo. Paglaki dito, nagmatia nga na sa akin. Happy watching ka na kayo amin, nawala signal ko. Hello sir, thumbs up. Diwata Bianca. Niya ko na da. Ne. Lugya. Nahala na namin ng eskalera pa dahil. Good. Mati ako na. Hindi ako nagbaybayad na. Diwata Bianca, happy watching kakabsat. Wala sa ba? Good morning, nawala signal ko na. Ana Derek, 14 million in the house. Thank you very much for watching. Haba ng harang ko na. Gatito. Nakatid ka talaga. Ano yung manuti minutos? 2 minutos. 2 minutos, kabsat. Good morning, Diwata Bianca. Thank you very much. Pinakang ko iti kasta. Mga anak tumat madamdam. Thank you very much kada kayo aming kakabsat. Hello Manang Angelina Cortez. Kumusta ka Manang Angelina? Kung ano nakatulog ka Manang Angelina, happy watching. Manang Angelina Cortez, thank you very much for watching. Daniel C. Okay. Thank you kadagiti amin na po nga 11 million in the house. Nagapunak nakiminatay sir ken ni Ma'am Yolanda Sosa amu. Apay natay daja yon Diwata Bianca. Ay Diwata apay nadakad ta Pilipinas ading ta Ballesteros. Ala ni Ma'am Yolanda Sosa asawa datay pulis ni nang mitikasar dajay. Ni apo datay pulis idi nga asawa na nya nagan na ni Alfredo Sosa nga asawa ni Ma'am Yolanda Sosa. Inang mitikasar isuna apay natay na nang sir. Yan patay na. Basta ni Yolanda Sosa nagisuro kanya mi JQsen idi tapos idi public nagisuro isuna isuna ate medyo nalumog asawa tay pulis daja ni apo Alfredo Sosa ninong mitikasar isuda. Abon isu wa kitan amok ida basta kapat patay na lang. Ala ko na tayo magayam ni nang min agchat na kanya na idi pati ni apo pulis ni apo Alfredo Sosa dali pulis idi nga dajay ta PNP Ballesteros aje sakit na sir sir adakan kanayon nan sa kuno ba. Allah ko rest in peace Ma'am Yolanda Sosa nga asawa ni Apo Alfredo Sosa. Tamok dato ni Apo Alfredo Sosa ko tagabaran isuna di ba Bianca? Tagabaran da idi. Jaka mo no ayan da dita parte dita Ballesteros. Na ilibay na kun kunak na awan live mo. Once or 1 year nga nagda-dialysis. Allah ko bakit may isunan? Siyempre
kakabsat talaga. When sir, 1 year nga nagdialysis ko na ni Ryan Alcabedos ugali. Ninang miso da apo iti kasar da po Alfredo Sosa kini apo Yolanda Sosa. Alam, Kasi naman, mabalin lang. maya data. Agyaman na kada kayo aming kakabsat. Ala ko, rest in peace, Ma'am Yolanda Sosa. Miss Rapo ni BNHS, un Sir Baran Idi, ni Sir Ala. Kita ang muklata si Kadiwata biyang kataga Baranda. Un Sir Baranda, Sir Alfredo. Won, ang mukabsat. Uri, dama kayo, adayahan ko nga unay nga amu di tabalinsteros basta nakikita ka. Kun agiti dadaan nga tattaon no kati kabarawanan nga nagtaon ti kinsing ubing nga babaro babalasan ka hangko amu idan ngum tatang dam amuk kakabsat nya nagasam data Baran, Kabaritan East, Kabaritan West, Kabulwan, Pugu, Palok, Kadaglalaok, amuk amin na ako kiti tataw. Mangantaya po ti mangantayo kano apo iti aguacate. Alaglagipin nyo dato question na to into live ko. Anya iti Espanyol iti avocado. Ti Espanyol ti avocado dito ikakapsat ka aguacate. Aguacate kaya nasa danum nga kate ko na aguacate kakapsat. Aguacate agua spell as is agua plus ikam ti CATE. CATE na aguacate. So muarto nga question apo di live ko tiliwliwa dato retired na idi last year sir ko na ni Ryan Alcabedos. Da kami tata agyan balayda sir dito ibaran ko na ni Diwata Bianca Kitam. Kumusta am tuman niya po Catalino Acosta Junior Senior kastamat kan datay baruna niya po Catalino Acosta Junior kay so tikadwak idi nga SK chairman idi panawon ko kakadwag ni Catalino Acosta Junior nga SK chairman di Tabaran payagan isnak mo idi. Yan. Hello no ni Diwata Bianca kasam da kami taptate agyajan di balayda sir dito ibaran ko na ni Diwata Bianca. Lawon la gyaman na kapog gyaman na agada kita kuya. Agyaman na kapo dagita balbalita yo taam ko ammu dagitan kakabsat. Apa yang kamu present mami may present ko na mo nataipan ka. Present. Kailangan ba present? Isuon ata no makita damot api ni amo mo. May. Okay, present ko na mo na mami. Siyempre, tanong makita da, api ka pata buya kang kagapit tabay kon i-present kan. Present ko na ni Mami Mayon. Siyempre, pag present na kaputa makita yung mga kasam dati present ko mga bak. Gasam. Datamit abay mo sir, ag present pa lang ko na ni Diwata Bianca kasi di bagana nga ron. Ag present na pa lang ko dati abay mo ko. Oy, kiti ka hamyo nakita. Pa yung makikita yo ya karon. Datamit abay mo sir, ag present pa lang ko na ni Diwata Bianca. Won at ano makita yung kakabsat katawa da. Hello kada kayo aming kakabsat kan gagayem. Thank you very much. Ala ka pakamusta am tuman ni Catalino Acosta Junior si ka Bianca Diwata. Kaya ano ka subong ka? Hello. Ni api ni awanon. Away mo sir sumuruman daling mo na ding man. Katanyo aji matinag ko majigatas ka ni. Ngayon, ala dire niya dagita. Apo, dalaw mo dati rumumuag dito. Pugi mo dagita. Amo yung dito yan ti computer ko manang Angelina ka rumumuag dito ubot dito kakabsat kang gayem. Agad yung ubot mo tirang murong ba dito kag lalo gamitin ni Jan dagito agad patalastas ti advertisement dagito ubot nga agduduriri at tamet la muging mo makikita sir ko na apay man apay ta muging tamet la muging makikita sir ko na apay man amo ni
Una lang katong na dito. Manang munguging ko lang ti makikita mo, ikatam da jay ayan ti. Nag-live ka diliw-liwa, data pa ila badog. Nag-live ka manin, data man na tayo ila. Alak at least, ano bang lupay lang mo. Nag-live na kano Jililiwa, dati ti Badok. Tapos maninda ka naman ng Angelina, nag-live na manipid, ito man ti Badok ko. Uniforme garod, mami. Sere. Datapay. Okay, kakabsat kang gala, kababay mo lang ito. Thank you very much po, ni Manang Angelina Cortez. Allahaan nga nagsukat, ma'am. Kano nagsukat? Po nagsukat at tatay bigat, nag-live nak, nakabado nak apo iti, niya jirid man maroon sa dayay, maroon runot. Nag-live na man nagsukat akaon. Tapos kaya sa bali man tila, badog dito yung YouTubean, karasukwata mo lang na. Nabatura, Yan, adunay ti narigat ti agplantya kakabsat. Ami nga, alam sir, nabanlog kang kung nanira yan Alcabedos o galing. Alam mo, kasi nabanlog ka mo. Nabanlog na kano nga nagnangarayan. Kung mangipatayb ka mo tidulyar ko na mami. Pangala, Doon yun eh. kasunod. Padasan man. Super chat. Ito. 1. Tama na niya ko na. Wow! 5 euros. El mensahe lakan kita pagada siran publicus. Kumpara, enimbiyan ko na. Kita man? Pangala, ay ti kwartak gal pang kwak niya. Alam sa'yo naman ka. Apa, bayad ka magayam 5 euro na yan. Klaro. May urita ko na. Kita man no, kas parigan no, ada may sen mo. Pagkatango ni Mami May, hello Mami, Mamay, urita ko. Direction ko di postal ko na. Number. Di mo lang kwartang data abag ti. Ay Mamay, pag agisen ka mo ti dolyar ko na, Mami May ko na to. Agisen ti dolyar, ay mo lang ATM ko ti paggapon na. Hindi na apugan na. Agboy po yan ni Mami May, Manang Angelina, ang pag-isen nagtitidolyar ko. Agisen, mapamulang agikat ka na, di ATM ko, gas. Di na apugan na umulaan nga agpaisen, hanlatan. Ayun. Happy watching, agipatayab iti, agipatayab apo iti dolyar, di mo lang ay ATM ko ti paggapon, di patayab na hanlatan. Ay, kasi gayang tagi pa tayo. Uray shot sir ko lang ni Manang Angelina Cortez. Gasong data, kakatawa kami at alam mo, ipasanan na ko na may tito. Padas mi ko, may urita, kasi naglalaw kung magana mo tan, alam na mo datay, atay details mong personal data mo, gasong data. Tapos, isen na, aga po di mo lang ATM ko, wow, naulaw ka. Kasano mo? Kamangalatagin ti ATM mo. Hello DJ Ryan. Kano ko na ni Mami May DJ Ryan. Hello man may narod ka no. Kano ka nag-live? Hello DJ Ryan. Oray siyak sir ko na. Kano nag-live ni Ryan? Okay. Di sikatin na aba-abakan ko na ni Manang Angelina katawa. So pa'y manang asa tapag senat garad iso na ka akakatawa na. Hello kada kayo amin na po niya oras mi na po dito sa Santa Cruz Tenerife ko. Alas 10. Alas 11. Isa nga rod nga nag Alas 11. Alas 10:44 iti rabi. Happy watching kada kabsat kada kaya po alas 10:44 mi dito eh. Iso nga thank you very much kada kayo amin nga agbuy-buya. Nga agbuy-buya kakabsat kan kagayan. Yan. Thank you. Kada kiti apo nga agbuy-buya. Damdamagon mo ni DJ Kevin ikat kay DJ ko Amazon ka. Makadanon dito. Ipawitan na kano nga.
Pawitan nagti iti mic kong kunana. Iso kano ti start ko regalo na kanya kagasong data. Ate mic nga ada mic nga ada kuana na yan ate ada. Agalas 10 dito yun alas 7 dito alas 7 yun dito. Uwan ata agalas 10 mi dito alas 11 men 11 12 1 2 3 4 5 6 7 man talaga nga agalas 7 yun dito. Mga garod na naka-open sa YouTube. Okay, happy watching ka na kayo amin kakabsat, ken kagayem, da kayo amin ang agbuybuya kakabsat. Agyaman at agalas 10. Manang Angelina, ada ko ang nabigat, ada trabaho yung nabigat. Alak kasjilatan agyaman nakaputi pa nagbuybuya yo. Hello Diwata, welcome sir, ko na ni Diwata Bianca. Agyaman nakaputi pa nagbuybuya yo. Ket agpakada na ko na po ta tiyempo na po ti panaginana. Iso nga thank you apo iti panagbuybuyayo kabsat ken gayam. Thank you kano ti panagkakawiwitin iso nga maturog kami mo tanta alas 11 na po iti rabi ditoy Santa Cruz, Tenerife, Spain. Kata kayo amin nga buybuyan ni Diwata Bianca, Ryan Alcabedos Ugalay, manang Lina Cortez ni Mami Mai kastamad ken ni Daniel C. Cardenas. At nasa nagmalmalaman ti trabaho na bigaton ko nana. Kata kayo amin kakabsat. Hello manang Mila Miranda. Naimbag na pa nagbuybuyan manang Mila Miranda. Isurat ko manang dati na agam mo tabaka nung si Kati Magunot ije baboy. Agyaman na kinimanang Mila Miranda. Iti ba nagbuybuyan na. Good morning Asia ko nana. Kata kayo amin na po dita Asia. Thank you very much. Ni manang Mila Aquino Miranda dita Singapore. Thank you very much manang for always watching my simple live streaming. Iti liwliwa ko na stamot iti YouTube channel ko. Kumusta naktulatan iti awing ti Cordillera ta nagsabay kami mga anak ko nag-online kini DJ Altatay. So nga minsan nagbubuyo na akbat kini ni Barney AJ live na kakabsat iso nga. Thank you very much kada kayo amin na po nga awan ti labas na. Morning Asia, Dian Castillo, naimbang garabi tayo amin apo dito Europe, da kayo apo dito Pilipinas. Good evening, kanya tayo dito ading ko na. Good evening mo manang Mila Miranda, agalas 11 na po ti rabi ditoy. Iso nga ayan ko na po ti agpakada iti dayto nga kanito. Thank you very much kada kayo amin na po. Talong ati may isang aldaw ko namin luna ang nag-live, namin doan ang nag-live page ko. Tapos nag-live na ti YouTube channel ko. Tapos lana agkamkamat apo ti revenue ako nada. Dagkamat ka pa ti revenue. Manulang mo ti makamat mo apo mang ti dati 5 cents. Opo, narigat ka sa ti bumanang. So nga thank you kada kati amin apo nga agbubuya. Thank you kada kaya amin ka absat. So nga thank you. Bye-bye everyone. Nagyaman na apo. Thank you very much. Manang Mila Miranda, Diang Castillo, Mila Aquino, astamat kin ni Ana Derek, naka-live kansaman. Karin ko pala ngamin nakitak naka-live ka maninding ko nana. So pay good night Lani Domingo, babay garudon sir and my good night. God bless, keep safe kanyayo amin dita kastamat king kanyayo manang Angelina Cortez ni ading AJ. Ni manang Mila Miranda, bye everyone. Awang mutatan ni manang Ruby Pigalapon, siguro busy na bannog datay bakot apo kakabsat. Ni manang Freddy Taglipay Matias, kastamat kini Ralph Grayson Bangalan, ni Raddy G. Ryan. Thank you very much kata kayo amin apo nga nagbuybuya. Agyaman na imbag nga rabiin, imbag nga bigat, imbag nga malumyo amin nga sangapada. Bye-bye. Thank you. And I love you all. Bye, Diwata Bianca. Take care always po. Thank you very much ading Diwata Bianca. Di pa nagbubuyam tinanong mo nga live streaming ko dito YouTube channel. Bye-bye everyone. Sabi ko maaputam. Tanaimas ti pa nagturog tayo apo dito Europe. Naimbag nga rabi tayo amin bigat malom. Ken aldaw tayo amin. Nagasat nga aldaw. Bye-bye.